Гондыръёслэн кылдэмзы. Вашкала дыръя гондыръёс вылымтэ. Одӥг пол кышнояськем туж сӥлы ведӥн. Уйин кӧлыкуз маке туж ӝуштыны кутскем. «Малы сокем ӝуштӥськод?» — юам кышноез. «Номыре ик ӧвӧл, — шуэм соиз. — Али кыре потало но, ваньмыз ортчоз». Потэм со азбаре, кылиськем, нош дӥсьсэ кенос вӧзы ик кельтэм. Кышноез лушкем гинэ сьӧраз. Картэз шыр гольык нюлэскы мынэм но, палэзь доры вуыса, со йылэ тубем. Собере, пе, отысь гондыр луыса йырин уллань васькем. Ведӥнэз улатэм вылэм солэн, соин озьы кыре-буре потэм. Шӧдскем кышноез картэзлэн пӧртмаськыны быгатэмез сярысь, кышкатскыса гуртаз бызьыса бертэм но дӥсьсэ кенсы ватэм. Кӧня ке улыса гондыр но бертэм, дӥсьсэ интыысьтыз шедьтымтэ. Ӧсэ, пе, йыгаське, бурсыса дӥсьсэ кура. Кышноезлэн кышкаменыз пал кыл но вераны ӧй луы. Гондыр бурсэм, бурсэм но нюлэскы кошкем. Озьы тӥни гондыр луэм.